tilandirane ku program ina ya Sports Arena pano pa Times Television. Ndine Williams Gondwa, mlendo wanga mprogramu ndi Mike Ndala. Tiunikiratu masoro awiri opanda mphamvu amene timu ya Scorchers yasewera ndi Lesotho amaliza ndi kupambana ndi zigoli zitatu kwa chilowere pongozekera masoro aja a Angola mwezi ukudzawo. Tiunikiranso mpikisano wa NM Super League chifukwa chakuti zinthu sizikuyenda ku Tigers FC, ndipo katswiri pakati Francisco Madinga wapita mdziko la Zambia. Kukakhala kunja kwa dziko lino ndi Premier League taona timu ya Liverpool ikugonjetsa timu ya Arsenal. Ndingokupemphani kuti tikhale limodzi. Monga ndinagambira kumamba program ineyi kuti andijoina Mike Ndala. Mike, takulandira pano pa Times Television. Zikumbukambiri. Ndikho kuti no tine weekend yabwino. Koma ina weekend ya dry Aya weekend zochitika zali zambiri. Tinaona Bullets anali ndi zochitika zawo pa Upper Stadium ku Blantyre pa Kamuzu. Tinaona mpikisano wa TNM Super League, of course, ku Blantyre Youth Center, amati Blantyre Sports Arena. Kunali masolo aja Aaron Bopens Netball League. Taonanso kuchigawo chapakati sokuneso tingoti basi boxing nali koso weekend zambiri mbiri. Premier League ndio sakama. Tofuna tungopereka analysis yathu pa masolo awiri a Scorchers. Ukutsobwera lomwe kuti weekend imeneyi Scorchers makumana ndi Lesotho. Friday licha anagonjetsa timu 3-0. Simenye simwe akagulisa zigoli ziwiri. Sabina Tom chigoli chimodzi. Nadumphitsa Saturday kukumananso la Mulungu. Tinaona sa Goma Jiniso lijaniso ili chimodzi 3-0. Of course ajina simenye anaso mmodzi mwa atsikana amene adagolesera zigoli zawo. Koma tumamfa kuyankhula kwa coach analysis yawo wanena kuti no auti kulumikizana kwa atsikanawo khala mtitu mwina mavuto poti ana atsikanawo ndachilendo. Kwa iwe ukuona kuti no masolo opimana mphamvu amene ku timu ya Scorchers athandizira motani? Yeah, danger is a step forward. Pakukonzekera kwathu kuti tisewere ndi Angola. Kuna onera athu takumbuse kuti tasani masewero amozi. Amati pa chizungu amati tai. Tai ni masewero amene mungasewere kwa anzanu so abwere kwanu. Mukaphatikiza zinthuzo wadutsayo ndikuti awina chinthucho. So tasala ndi one tie ndi Angola. Okay. Yeah, timenya kwa Angola tizaseweraso kuno. Amene atadutse pamene popoyo finals. So it will be the first time ever kuti Malawi national team yatsikana osewera mpira wamendo apite ku AFCON. Izizi zikhangati zi long overdue chifukwa chokuti maplayer athu siachilendo kale pa world stage ya mpira wamendo watsikana. So ma friendlies ngati awawa maplayers athu ambiri amene ndochuka amene dziko lapansi likwaziwa masewera awa kunalibeko. So coach Love Mufaziri ndi anzake achina Abbas Makawa kumeneko anaona kuti ndi chanzeru kuti ayese koma combinations ena kwa mas players amene ndi akale koma akabwera anthu achina Tabitha aja chance chimavutirako kuti apeze mpata osewera. Komanso ena kuti sana sewereretu asewere kuti tione tipanga bwanji. Vuto lathu kwambiri lakhaliri kumbuyo. Attacking siovuta kwambiri ifeyo. In fact attacking kwa ine tibe vuto lilosi because timachinya zigoli. Okay. Koma timachinyitsa kwambiri. So kwa ineyo ngati football analyst, I wanted to see an improvement in terms of our defense. So tamenya masewero awiri achinya zigoli 6. Sitinachinyisa chigoli china chilichonse. Okay. Which is an improvement. Mbuyo muja danger. Of course Lesotho sikuti tisanamizane kwa papa. Sikuti ndi opposition ya mphamvu yoti pasa ntchito ifeyo. No. Olo titasewera nayo kuli konse. Sikuti koma ma positives amene tingatenge ndikutsachinyisako. Chifukwa mbuyo olo timenye ndi timu yophwekesesa chotaniyo. Ngati chinya 6 iwe matha kuchinya 2. Koma papa ataona improvement yaikulu ndikukhupira kuti the coaches will build from this. Amadandaula za coordination meno manene na kulumikizana kwa atsikana. Umuma anaika mwa atsikana ena omwe ndi under 17. Okay. Yeah, amene ndikoyamba kusewera mwina manthazi athera ndikukhupira kuti coordination ya manenayo ndi imene. Okay. Nchifukwa chake atawina lachisanu
ananena kuti sakuyembekezera kusintha kwambiri pa lineup yomwe angagwiritse ntchito la mulungu. Okay. Sinaone kusintha kwambiri. Anapanga kwa chifukwa chokuti nanga sambiri aja ndayanyuwana. Nde sikuti lero wangu amenya for the sake of kuti kusintha koma mayenerabe kuti coordination ikhalebe. Ndi kukhulupirira kuti Football Association of Malawi mwina itapezanso mwina masewero ena tisanafike Oktobayo. Okay. Azitha bwino kwambiri. And mwina friendly imeneyo itakhala kuti mwina maplayer anu akulu acha. Amene noti kwaziwa anthu otchu osati akulu kuzaka koma anthu amene ali patsogolo kale ma professionals athu atakhala kuti mwina game ngati imeneyo alipo. Tuone coordination imene izikana. Amene anakamenyera ma friendly ku Zambia muja, amene anakamenyera ku Morocco muja, anakhala kuti amene ona afika ano pamozi. Tuone nokuti timu ikhala mota tisanamenye ndango. Ndi Mike ukaona Scorchers yasolano masolo mana mphamvu 9 chifukwa tidapita ku South Africa ndaso ma friendlies awiri, ku Zambia ma friendlies awiri, tidapita ku Morocco kumene kudakaso ma friendlies awiri, ina inali ya Ghana apa masolo so yangati so awiri. Tapambana masolo atatu fa ku Zambia tapambana game imodzi, kwa ndi South Africa tinagonja, ku Morocco tinagonja, apano tapambana masolo onse awiri otsa Ghana. Masolo kumene mphamvu amene wapereka picture yeni pakakonzedwe kathu ndi Angola. Yes. Okay. Ndani nakale kuti chinthu chomwe umachidziwa vuto lake danger sichimafuna sichimavuta kukonza. So vuto lathu danger lakhala lili pa golo ndi kumbuyo. Ukationesese ma games onsewa kwambiri takhala tikuyenda ndi ma game 8 ka 9 kunenera. Koma ma game onsewa at least yochokera 0 sangadutsa awiri. Timachinyitsa. Ifeyo kuti tachokera 0 sita ma game 8 ka 9 tawinapo atatu. Meaning taluza 5 kapena 6. Pa 6 kapena 5 siri machokera 0 tikaluzamo. Tiwapeza kuti kuchinya. Mwina sena timatsogolaso 2-0. Koma zigoli zake kumati koma kuganiza bwanji. So that has been our main problem ngati dziko. Ineyo danger ndikukhulupirira kuti titatseka kumbuyo. Defense ya Malawi icho kumakhala kuti yovuta kuibola. Olo AFCON titakufika final. South Africa imatopa danger. Imagine that tisamachinyise. Oti ungochinyisa chigoli chimodzi chokhapa game. Malawi can score 2-3 goals. Ndimene attack yathu ija. Ndimene attack yathu ilili. Tinamenya ndachi na Babla Banda achina kudananji ku Zambia. Tinaluza yoyamba yacho ili nawe na 3-2. Yes. Kusoza kuti tikuchinyisabe. So Malawi itati izichinyisa ikachinyisisa zochulukisisa mwina ziwiri. Koma kapena chimodzi kapena ukutsekeratu. Ndife timu yopsa kwambiri. Chabwino kutheka kuti enano mungoti joina kumene tayamba moteromo program ya tilolo ya Sports Arena pano pa Times Television. Timaonekera masolo mana mphamvu awiri amene timu yaikulu ya mpira wa miyendo ya dziko lino koma osolo ake ali atsikana ya Scorchers yasewera. Masolo amenewa amachitikira mu mzinda wa Blantyre mu township ya Chiwembe ku mpira stadium. Lachisanu lapitali Scorchers inapambana 3-0 ndi anakumananso la Mulungu kumene konso timu ya Scorchers yapambana. Tisayawale kuti timu ya dziko lino yatsikanayi ikonzekera masolo aja a AFCON alipo mwezi wa Oktoba. Akangopambana pa masolo amene adzagonjetse Angola ndi kuti afika kuma finals mpikisano umene. Ndipo fati pitirire ndi kuona nkhani yokhuza Francisco Madinga amene nditu wasaina contract ndi timu ya ku Zambia. Tikoti weekend imene even pa radio timakiyambaso transfer imene imafika ngati mphekesera. Yeah. Unaitsata kuno bwino. Unaitsata kuno bwino. Nthawi yomwe timayankhula pa wireless ngakhale so pompano pa TV. Timainena of course sinali mphekesera asachi koma zinangotsala kuti chithunzi ngati ichi chioneke. Koma Francisco Madingayo zinazo kutiza Mike ndi osewera amene tinapita naye ku AFCON ya 2021 ukumbuke bwino lomwe ndi osewera amene anatithandizirako masewero angapo ku masewero amene ama qualifiers AFCON. Ndi osewera amene wachoka ku timu yaikulu ya Wanderers kuno kumudzi kukasaina. Ndi osewera amene analinso ku Georgia ku Dilagori. So ndi osewera wamba tikamakamba Francisco Madinga pa masewero kuno ku Malawi. Move imeneyi ipereka kapena kuti ndiyo thandiza bwanji akasewera ati Kansashi. Ndiza kwa ineyo it's a mixed bag of emotions. Okay. Yeah. Choyambirira ma move ngati awawa kwa ine
ndikuwaona kuti akuonetsabe kuti mpira wathu tili kutali. Okay. Choyambirira in terms of china chilichonse, ndalama, in terms of quality, strength ya ligi tili pansi. China chikuonesa kuti we can produce players amene athaupanga shine maligi osiyanasiyana. China ndikuona kuti tili ndi anthu amene atha kutithandiza kuti tikulira mpira m'Malawi muno in terms of player exports. Okay. Ndachula zinthu zitatu. Choyambirira mpira wathu uli kutali chifukwa chokuti Kansashi Dynamos ndiyo kuti ndi timu yokuti sikuti they fight for honors. Okay. Yeah, uthaumayitengera kunoko ngati achina Nzuzu City Hammers, achina Tigers, mwina ngati Dedza ngati Songwe kumene. Koma chifukwa choti maligi anzathu kuli ndalama, improvement ya player yo paika ndiye kuti Madingayo ngati ali wanzeru akutolera pamene popo akamaza siya mpira sikuti angamaza pemphe sikuti angamaza vutike. Koma in terms of kuti muri yosati yopereka pressure kwambiri ngati ili Wanderers kapena Body Silver. Ayi. Koma nakapita ngati matimu ngati Zana kwacha. Achina Zesco. Nkana. Power Dynamos ndoti ni matimu amene no amafuna ziko. Komano move ya Madinga ndio thandiza iyeyo ngati munthu. Yeah. So zomwe zikuonesa kuti ligi yathu ibe tipange improve. Umaziwa PSL danger maplayer ena ake amatha kumenya PSL ku South Africa mpaka kumaliza osapita ku Europe. Nkupanga retire ndokhala anthu olemerabe. Kula achina lake lekwati kumene kuja achina Mphoke kana. Ndinu nkubwera kuti no pali move kuti koma iyo nkukana la. Jana chinya ndi Spain wa South Africa ka Drake Compela wamenya ku South Africa mpaka wamalizana and I had no reason to go to Europe. Because ndalama zomwe ndapanga ku Sundowns ku Kaizer I have been able to build the home. So ifeyo kuno kuma player athu akuthamangira kunja maligi enaso kuti matimu ena ukutosakhala ligi yathu kapena kuti pira wathu libe ndalama. Ifeyo Wanderers danger sungachoke Wanderers yomwe ikumenya CAF Confederations Cup, one of the biggest teams in Malawi, yomwe imakhala involved in one of the biggest derbies in Africa, ndikupita ukamenya Kansashi Dynamos. Sizingatheke or normal circumstances. Koma mmene zili muzikuyenera kutheka chifukwa Madinga akuyenera azikokere nayenso kunkhani ya ndalama. Okay, fine. Yeah, tiyamikire kwambiri nanena kuti zikutionesa kuti kuli anthu amene angathandize kupanga export ma players. Ndimuyamikire Nyamata Harun Kasim amene wapanga blogger deal iyi. Uyu wamona Harun Kasim ali Malawi nzathu ndi nzathu amene timacheza naye. Koma kupanga ntchito yayikulu kwambiri wapitisa maplayer ambiri kunja kwa dziko lino. Pompano sindizakhala odabwa Harun Kasim akutumiza maplayers ku Europe. Ngati anthu oonera athu ayiwala Harun Kasim ndi amene anapanga mbiri nthawi imene Wanderers itasaina achina Dan kumwenda ku Tigers. Wanderers kulephera kwa apa Sandrama iye ndi amene ananena kuti maplayer ngwaphera ufulu mpaka achina Dan kumwenda achina Blessings Tembo anasachoka ku Wanderers ngati kungumbuka. Amene Wanderers itamenya kafu. So tiyamikire Nyamata ngati koma timfunira zabwino Francisco Madinga ndi player odziwa and ukoko ndikukhupira kuti iyeyo matches we say kuti apita timu yaying'ono sikuti iyeyo zake zonse zikuthera pamene popoyi. Kumene koko ndiligi yokuti ambiri amaonera ili pa Super Sport. Yeah, ikandiso diso ku matimu ena akuluakulu. Ndetatiye kuti taona mgwirizano umene adetsa Dynamos alowa ndi Prophet Shepherd Bushiri pansi pa Goshen City kuti no pali zokambirana zimene zili mkati kuti no tsopano detsa ikhale m'manja mwa Goshen City. Tinaona Prophet Bushiri akupita nawo pa masewero a Dedza ndi Kamuzu Barracks amene apambana 1-0 Dedza Dynamos. Zithandiza bwanji timu ya Dedza fa pakati pa zinthu zimavuta nkhani ya sponsorship ndavutanza waja Premier Bet anasiyana. Yeah. Ivete amikire. Yeah, utakuona muzituziro. Yeah, choyambirira ngati ineyo ngati Mike Ndala ndiwena ndi amikire Prophet Shepherd Bushiri. Yeah. Timanziwa ngati munthu wa Mulungu. Yes. Koma kumasewero watithandizaso kwambiri. Wathandiza Scorchers. Yes, women's football. Wathandiza women's football.
national league ya women amathandizanso iye national playoffs wathandizapo apapa akuti maloto awo ndonena kuti Deza ikhale one of the biggest teams mu Africa not only Malawi komanso mu Africa sitidzakhala odabwa itamamenya ma continental championships. Izizi ndi zomwe zimafunika kuti mpira uzipita patsogolo. Exactly. Mike ndimafuna ndinenecho ngati a Prophet Bushira abwera chonchi usawere kuti tiliso nda akawinga acrylic awanga so inject investment yawo so mu mpiraso ati ndi William Pinganjira William Pinganjira ndi athu Pinganjira mu akuthandiza so bagawo anayambisa ndachina Conrad Bako kuyamba ku policy kuchi. So izizi danger ati mpira umakhano wa competition ino ndalama zimakhato ifeti manena poyamba pajetu Francisco Madinga kupitira kuifota ndalama kunoko nzochepa ifike nthawi yokuti player wa Malawi azingosintha matimu kunoko ndikunena kuti mwina ndingopita kunje chifukwa the offer is just too big to turn down. Anthu andalama ngati awawo akamabwera mu mpira danger zambiri zimatha kusintha ali ndi ma connections awo akawinga ali ndi ma connections Bako ali ndi ma connections Ampinganjira asungane Prophet Shepherd Bushiri sunga kambe zimenezo. So anthu ngati awawa ma connections yo sizingavute kubweresa ma sponsors ndikuipanga league yatija ya 1 billion. Even ma players kumatumiza kunja yolo 2 billion kuipanga tiene mu Super League izi ndizosavuta kwa anthu andalama panopo sili pa 500 million ndizosa 500 million to danger pamene budget ya team imakhala 1 billion ekhaya yaononga kale over almost 1 billion yo yathakale koma ali mu second round koma kufaitira 500 million number 1 atenga 100 million. So mpira kunoko kuyenera usinthe. So anthu ngati awawo akamabwera ikoni kuti landscape ya mpira kusintha anthu ngati awawo andalama akamabwera mu mpira ndazimva kuti imagine Bushiri anene kuti lese Deza budget yano annual budget yano ndi bwanji Deza yawuza kuti bwana annual budget ya 2500 million wandimvesa. So anene kuti niyo mamenya tiene mu Super League ndalama zake ndi zingati pa magame 30 ndalama zonse zoyendesera 500 million owinayo 100 million chance chotenga Deza Super League chimakhati ma percentage chochepa so ngati timu imatha kutenga panopo ku Malawi kunoko kuti timu itenge zikho zonse ndalama zomwe itapange 230 million omwe ni masewera 230 million yo Bullets inapita kumpoto yakakhala ko 2 weeks yaonongako over 35 million pa 2 weeks itati satenge chikho china chilichonse mwina yo amatha kupanga game imodzi anapanga ndiye pa Airtel topweti ndi Silver Strikers pa khomana anatenga 45 million nanga matimu ngati Tigers omwe kumpita sikupita ziziyenda bwa. So ndipemphe komanso ndithokoze management ya Deza anthu akuoneka kuti ntchito danger amayidziwa amalemba ma proposal anapita kusalima Sugar naona inabwera Premier Bet inabwera apa pabwera Prophet Shepherd Bushiri tipemphe matimu ena ngati achina Tigers nawonso mwina abambo athopanga likuti anthu athandizira chinthu achipereke nokugulu kuti chifukwa kuli anthu odzipereka tisanamizani wina aliyense amene amagwira ntchito ku Tigers ni munthu odzipereka kwambiri. Kula achina White Suzumile kumene kuchi kula achina Joseph Semu achina Russell Mafuliwa ndi anthu odzipereka behind the scenes abamboso atatengaso anthu omati ma propose ndikhala basi I don't think Tigers ingaso sponsor izi zichitikire kwa matimu Tigers ndi timu yakalekale. Imagine danger ndalama zomwe itakhala ndi Deza ili Bullets ili all matimu 10 out of 16 mutiene mu Super League atakhala onse wali financially stable zingamakhale zije zoberana maplayer chifukwa kunoko kuli tendency yonena kuti akatimuka kuti kamativuta akuvutisayo ndani tangopitani mwapase 10 million basi athanayo tipite ku break tikabwerako tiwoneke mpikisano wa TNM Super League ndi kutheka kuti enano mukungoti joina kumene mukuonera ndi program ya Sports Arena kukufikani pano pa Times Television tipite kopumulira tikabwerako tione kuti mpikisano wa TNM Super League ukuyenda bwanji.
talowa gawo lotsiriza la program ine ya sports arena nde Mike of course sabiri ku break una kambapo nkhani yokhuza kuvutika kwa matimu ngati Tigers utakuona kuti no league yathu pano pande kuti Tigers sikuchita bwino mzusita masikuchita bwino komanso Songwe Border United muna tangoona zosatira kwenda pafana kuti ukuona kuti no mavuto amene akudzefa chani. Yeah. Of course zosatira titakungonena mfoza ati ikilaso koma okay, tatipaseni zosatira zamasora weekend imene tiyambe ndi Sunday. Sunday Moyale 1 Mafco 1 utakuona kuti Rafael Peter adagolesera Moyale, Rodwell Robert anagolesera Mafco, Premier Dedza Dynamos 1 Kamus Barracks 0 taona Marco Shiwaya agolesera pa 59 minutes kana ku Tigers kugonya ndi Karonga United wa 2-1 Grayson Msoya kugolesera timu ya Tigers and Tigers chinya pa 90 minutes utakuona koma inali yoti game yavuta kale yavuta kale yes so ndimanena kuti uone apa matimu ngati awawa ukachosa Moyale Mafco Kamuzu Barracks ndi aboma koma utatenga Tigers Kalonga mwina ndi Premier Dedza Dynamos munthu akaliba ngati Prophet Shepherd Bushiri watenga Dedza Dynamos munthu akaliba ngati yomweyo ngati yakawinga yangati ya Bago atatenga wina Kalonga wina ndikutenga Tigers ndikaphatikiza ndenachi munthu akaliba ngati ya William Mpinganjira Tom Mpinganjira ndikutenga matimu ena ngati achina Songo. Mpira wa ku Malawi kunoko denja uzakhala wopya kwambiri and timu yathu ina national team izakhala yopya kwambiri because matimu uzichallenge ma player uri sala lose kandira 1 million uzichallenge player yo shazika zinthu pa chifukwa imene ndimakuzira titakaswirira ekhaya titakaswirira Tigers nangationa player kuna kuchoka kupita ku Kansas Dynamos Zambia national team angakatenge ku player ku Kansas koma player wa ku Malawi akunyamuka kuno ndikupita ku ndifuna aronese look table kuti no league yathu ikwenda bwanji pakadali pano tikaona ndi masolo amene asweredwa weekend yapitayi league yathu ikwenda motero Mike masanga chiopsezo chidakali kwa matimu uza ujeni obet kuti nthawi yathu kangati kutha chiopsezo kwambiri chili anthu ofira ali musi mbakamba achatu Songwe inatuluka Singapore movie Mzuzu City Hammers utakuona kuti kuyambira number 11 mpaka na number 15 in fact so mwina kuyambira number 9 yes kuyambira deza sikuti safe okay chifukwa safe kwambiri timayambira 35 points okay fine so deza ili ndi challenge apopo ikuyenera ingowina ma game 5 pa ma game 13 amene asala okay then they are safe okay pamene Tigers ifuna ma game 6 kuti win out of 13 zomwe ndizopheka ponena koma pa ground nangasi singere prekuna ma game koma nangati ikuchoka Kalonga ndi Tigers itu inakawina ku Kalonga koma yaluza pa khomo so ndizo Mzuzu City Hammers yo ndoti ikuyenera ma game 7 ndazumana amene mondaji na Wanderers ndoti apopo asayendere police amene ndi Wanderers Silver so ndizongopheka kuzichula koma ntchito ilipo kwambiri kuntundako ndio koko top 3 yo ali sale ndi chance awo kunali besa kumenya tiza kumana pa 13 kuli break kuli international break magame akubwera pa 13-14 next week nthawi yomwe kuti zakhale kuti khangati Wanderers izamenya ndi Silver okay ndizomwe zizaoneka no gule wako mtunda utaza khawe Premier League unalifumbi ko board weekend bene yes Arsenal of course Friday lijaona zakamba kuti ayoti jinya amene was it Saturday ndinanena ta tikuchinyani ndi ngati ya winadi so transfer Isaki I think ngopanga wind up Premier League masola amene adalipowa deadline deadline ndi kucha kwa mawa ndi usiku mbanda kucha deadline ndi usiku omwe uno koma mmene tikupanga program khangati yathamwina ma 2 hours ago okay fine kapena mwina lero 1 kaikha 2 kaikha pa 1 muli mosemo pa ground magemu amakhala odabwisa kwambiri yataona Manchester City for the first time in so many years Pep Guardiola akuluza magemu awiri olumikiza okay Man City yamenya awiri atatu inayamba ndi 4-0 kuina away kwa Wolves chamu friend chani coach
basi nthawi imakwana danger yokuti munthu uzunze anthu ndiwe so uzunzike chabwino anthu akugwirenso ntchito nawe Liverpool yasaina Alexander Isak okay watheka ndakhala ndikumunena kwambiri ndamene yoswera yo ameneyo yamusaina wapita ku Liverpool taona Manchester City yabweresanso goalkeeper uyu timati Gianluigi Donnarumma wa PSG wa Jackson kuti Chelsea ambwezaso Ederson wa Man City wapita ku Fenerbahce somachika ndi Jackson anthu ambiri amamunyoza Chelsea ku England amati achoke yeso anaona ta ndende anthu samandiyamikira kuno anapeza loan kuti apite ku Bayern Munich anati abwera kuno ndiye anali okondwa kwambiri former team ngati amene ajeyo ashwadi kuti utenga chiko so atafika kumene kuja Chelsea amenya ndi Fulham nyamata Liam Delap ndikuvulala akhala mwina 8 weeks asakusewera over 2 months asakusewera ndaja Chelsea anaweza Bayern basi strike ona wavulala ndewe amati mundifune chifukwa yotu ndi Jackson akukana kuti ine sindikufuna kubwerera chabwino ndikhale awo akuti ayibwererabe dziko ngati Senegal lomwe amachokera ku Jackson dziko ngati Senegal anthu onse okonda mpira kuti mmatinyozera akhalebe ku Bayern koko ndetiona kuti zinthu zake ziyenda motani. Alright, ndikuti Friday ti abone weekend izakhatu kamano za Flames va inyamuka Wednesday ikupita ku Francistown ku Botswana. Ndikoti no coach Calisto Pasua anyamara ambiri mu squad afika Lolemba lero kumene nditu akamba ndi masolo aja World Cup ndi Mike I think program yato satira tizakhatu kulingano team ya Flames. Ndithokoze Mike zikomukwambiri tikatere tafika pa mtsiriziro pa program yathu lero ya Sports Arena ineyo koposaposa ndifuna ndithokoze mzangayo Mike Ndala amene timakhala naye nthawi zonse kupatsirani program imeneyi koma Obre makamaka Obed Nkangama ndamene nditu amaongolera zonse pamakera kuti ife tioneke mmene tikuonekeramo. Dzina langa ndine Williams Gondwa pitirizani kuonera kanema wa Times mwakoma nonse.